gene uyuyamıyoruz Evet, uykusundan. evet. Çünkü kız kardeşini muayene ederken zorla orada gözüme kestirdim. Ama CPAP cihazı kullanması gereken uyku apnesi hasta görüntüsü bu. Çok yakışıklısınız, orijinalsiniz, iyisiniz, derdim o değil. Ama o kadar belli ki CPAP cihazı kullanmanız gerektiği halde kullanmadığınız renginizden belli. Çünkü uyku apnesi olan hastalarda gece uykuda oksijen satürasyonu düşer. Yani sizin kanınızda %99'larda olması gereken oksijen değeri %80'lere, 70'lere düşer, hatta 60'lara düşer. Kandaki oksijen değeri düşünce beyin der ki bana oksijen lazım. Kalbe emir gönderir. Dolayısıyla kalbiniz daha hızlı çarpmaya başlar. Daha böyle kasılarak çarpmaya başlar. Tansiyonunuz yükselir, nabzınız yükselir, kardiyak problemler ortaya çıkar. Kilo veremezsiniz, kilo daha da alırsınız, bazal metabolizmanız yavaşlar. Erken yaşta prostat olursunuz, göğüs tansiyonu olursunuz. Yaş kaç? İyidir. Bakalım nerede sorun? Açın bakalım.